Sretan Božić. Jovana, bio sam ja tamo bio. Nigdje ga našao nije. A jel? Izlazak poslije mise, božićno vrijeme, petarde i ostale vještine. Veselje upravo, svi smo na naš način. Zatvori usta! Staj malo! Hajde izvad ponovo! Ne mogu više! Izvad, ne moraš pucat čovječe! Ne čuje se, ne moraš! Ej, teta! Eto, kalkun! Ovo te dokad moraš mu militi odmah otići. Šta ima? Smjerom pažnju. Dva mušta. Nećijem. Na tebe! Ajde, samo gledaj malo bolje. Ajmo.